Thobal Wangmataba Women Development Association amasung Thobal Wangmataba Sorok Mathak Maira Paibilup na puna sinduna ngarang numidang Thobal da drug ki mayukta Maira khongset amasat khrei Thobal Wangmataba Devi Mandov mapadagi chatpa hokiba khongset adu Imphal More lambi paring dalak laga Thobal Kaithel fauduna Thobal Mela Ground fauba chatki tungda Thobal Mela Ground dagi amuk halak laga Wangmataba Devi Mandov ta thunglaba matung khongset adu loisin ki khongset adu da sarukya ki bai mai vel singna lamda masidagi drug maru phangna muthalasi naha oiriba icha singi punsi kansi icha oiriba singna lamda masidagi drug muthatna ba changchiliba khongjangda punna saugat minasi haibu kholau kya lauki khongset adu da sarukya ki bi waikhom surbala ko bi mera pai bi amana hai ngasi lamda masida tungi yumbi orakada ba icha kaya na mayai ka ba chinja ki pakta irak naduna leiriba sidagi kalhongna bagi pandam da mera khongset asi chatpani masida lamda masigi mi pungkudimakna amatta oina sarukya minaduna mayai ka ba chinja sing lamda masidagi muthatlasi haina mahangna makhata ki Papa Jubir oina bagi damakta thuruk isai iraisa asibu mangki dabagi kanminasi haiduna chachabaralini lamdam asidagi dakki lalon basing maru phangna muthatminasi nahawi be isa sing kalhorasi haibagi khongjang adu chapminna bani